Keyboard gaming mechanical yang tersolid pastinya tahan lama. Ini adalah Logitech G-Series G512 dengan bodinya berbahan aluminium alloy yang menjadikan keyboard ini makin awet dan punya typing feel yang enak. Dengan memakai Swiss GX Series Red, keycapsnya ini double shot dengan profile OM yang bikin typing kalian makin nyaman. Punya beberapa fitur menarik lainnya seperti USB Fast Lock yang bisa kalian gunakan untuk mengisi daya atau colokan mouse kalian. Terdapat lampu RGB juga di keyboardnya yang kalian dapat dengan mudah mengatur pencahayaannya melalui software Logitech G Hub. Desainnya cakep, cocok banget nih disandingkan dengan part Logitech kalian yang lainnya. Logitech G-Series G512 ini tersedia di Aringo dan Arena Komputer. Yuk buruan di order ya. Jangan lupa follow dan like postingan terbaru kami. Thank you for watching.